Iqnan khawf tiqpov aqduimaf yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dzoerlar ma lawq. Iqnan dzoerlar yamq-eu lafkhoer khawf, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-eu gharduq pyeuf ma. Aqjeq mirnae laer aernar, aqdui guiqlanq saflar paw ghaq baq-eu jeq jav, shiqshaq jir ghaq baq-eu jeq jav, guiqlanq saflar ghaq baq-eu jeq jav-awr nae, aqdui mirtsaq heu mir-euq lafkhoer jawrluf ngae, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef ma laer aer-eu khawf ghawqmya pov, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef maqdaef-aer, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe ma laer aer-eu khawf, tiqpov nar aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-eu jeq-anr khawf ghaq baq-awr nae yawdaef daef nya mir-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arnan aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar laer kur-euq la laer aer-eu garkawv khawf, aqdui jawr dzeur yaf ma. Khoergar nae caf-awr nae, iqnan khawf tiqpov aqduimaf naeq-aer tanqjoer-euq lafkhoer, mawrtaf mawrjoer-eu lafkhoer, heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-awq laer kur-eu khawf, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-awr shiqshaq jir ghaq baq-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, saflar paw khawf ghaq baq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq ghawqmyani yaerkhaer maqdmr lar mawf ni khawf jawr mae. Yaerkhaer maqdmr lar mawf-eu deuq khawf jawr mae. Aqjeq mirnae nga laer, yaerkhaer dmrlar-eu laer aer ngae tiqjawr aqjeq mirnae maqdmr lar mawf-eu nga laer aer ngae, heulof jav nga. Aqdui aqkaqzaq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar laer kur-eu khawf, yaerkhaer maqdmr lar mawf-eu la laer, yaerkhaer maqdmr lar mawf-eu nga laer aer ngae, tsawrhaqzaq-euq daefzir-euq lafkhoer aqduimaf yawdaef daefluf ngae, naef maqngeur nar saqdaq aqyawf-euq nuikhanr bimr-eu gharduq, iqnan aqduimaf-anr paftawf taq-euq mae. Aqyawf-euq nuikhanr bimr-eu gharduq, saqdaq nae aqduimaf-anr paftawf taq-euq mirnae, yawshaef-anr navmaqtser, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawyanr-anr nuima tsaqdzaeq mae. Aerkhawf, aqdui yawqhar yawqha sharnoeq-aq, saqdaq ngaq-anr maqpaftawf lar laer aqduimaf noeqluf mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq dzaq-anr nae aqdui-euq daefzir ghawrmawr, aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu-anr maqngeur. Saqdaq iqnan aqduimaf-anr paftawf-awr aqduimaf-anr mur-eu laer aer-eu teu-aq, saflar paw dzer dzaq-anr nae aqduimaf-anr murluf nga. Aqduimaf-euq lafkhoer javluf-eu saflar, aqduimaf lafkhoer anrluf-eu saflar khoer ghaq baq-eu khoer-euq baqdanae, iqnan aqduimaf-euq khoertav saqdaq nae paftawf taq-euq gar yamawr mae. Saqdaq nae paftawf taq-euq heudeuq-anr aqdui maqpuir dzae nar, aqjox pyeuf nya-eu nga laer aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 20-anr hawngae heulof mawrlar-eu mae. Yawkhaeq jeq mr-eu tsawrhaq-aq, yawshaef-anr byae-awr, yawshaef jav gar maqlar. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae mr-euq yawkhaeq jeq-anr aqcawq mawr gar guv mae. Hawsher, iqnan aqduimaf daef-eu zir-euq lafkhoer, saqdaq nae aqdui-anr paftawf taq-awr, aqduimaf-euq saflar saqdaq nae paftawf taq-eu lafkhoer aqdui jawrluf-eu mirnae, aqdui-euq daefzir-anr saqdaq nae paftawf taq-eu arcav khoer-euq baqdanae, iqnan aqdui yawlaeq jav, yawca jav, aqdui yawlaeq mr-awr yawca mr-awr, Yeqsur Kali-aq yawshaef pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali yawshaef pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali jawrgar maqlar mawf-eu tsawrhaq-aq, iqnan aqjox-aer nga laer nar, Jarlif dawq lafkhoer uqshoe aer lof-aer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 20 lafkhoer, yawkhaeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq yawshaef bya-eu gar maqlar. Aqjeq mirnae laer aernar, yawshaef bya gar lar-euq nar, yawqha nae mrtaq-eu, yawqha nae mr-euq yawlaeq jeq-anr aqcawq mawr gar guv-eu mirnae, yawkhaeq jeq khoer aqcawq mawr gar guv-eu baqda mir-aer, teumirnae Yeqsur Kali jawr-eu gar maqlar peuq-a, maqlar saf-a. Aerkhawf Miqyaer, tov-aer mar Miqyaer nawq-anr maqgaq lor, nawq-anr gaq mae. Nawq-anr gaq mirnae yaerkhaer dmrlar-awq, yaerkhaer dmrlar-awq. Aerlawq ghawqmya pov nga. Aerluf ma Jarlif dawqkawq-eu deuq-anr ghoe-awr nae, aerlawq aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq-anr ghoe-awr nae, ghawqmya pov ngar heulof-aer aerluf-eu khawf, tsawrhaq ghawqmyani yaerkhaer dmrlar gharduq ghaq baq gar yamawr mae. Teumirnae Jarlif dawq lafkhoer aertaq, yawshaef bya gar lar-awq. Yeqsur Kali-aer yawshaef bya gar lar-awq. Aerkhawf tsawrhaqzaq ghawqmyani yawshaef bya gar maqlar mawf-a. Iqnan Kalizaq geuf taq-eu deuq khawf, Yeqsur Kali-anr siqduq ma lor laer aer ngae tiqjawr, siqduq-eu tsawrhaq deuq cuiv-awr, maqsiqduq-eu tsawrhaq deuq myaq mae. Teumirnae aqdui yaerkhaer dmrlar-awr, Yeqsur Kali-anr janlar ghaq-eu ma laer aer-euq khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq daefzir-euq lafkhoer heulof-aer aerluf gar yamawr-eu ma. Aqjox yamawr luf nga laer aernar, naef deuq khawf baoq jav-anr khar aer-eu jeq, khar mr-eu jeq, khar shar-eu jeq, nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvle mae laer aer-a. Naef ghae baoq jav mae de, Miqyaer taef-aer maqngeur. Aerlawq, aqdui aqkaqzaq heulof-aer aerluf gar yamawr-eu mae. Naef ghae baoq jav mae de, aqdui aqkaqzaq aer. Teumirnae, naef khawf baoq jav, naef ghanrjeq arnavni baoq jav nga laer, nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvle nga jeq. Tsawrmawf deuq ghawqmyani khof-aer aerluf mae. Miqyaer-aq nymq-mr aernar nymq-mr maqbi keuvle, aqjeq mirnae maqbi keuvle nga. Yawbae tiqpov aer dzeur ya lawr, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq-aer geufmawf-eu baqdanae, aqdui-euq maeqshi nymq-mr aernar nymq-mr nae maqbi keuvle, teumirnae maqbi keuvle, ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu beu. Aerkhawf, iqnan saqdaq aqduimaf-euq lafkhoer nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvle mae laer aer-eu khoer-aq, nawr noeq-eu tsaq taef-a. Nawr noeq maqtsaq laer aer maqngeur, nawr aer-eu tsaq taef-a. Nawq nae noeq-eu tsaq mae. Ngeur mae. Aerlawq, nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvlar mae, nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar nya mae. Aerlawr-euq khawf, nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvle, nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar, nymq-mr lawrnaeq nar nymq-mr bi pyeufle, nymq-mr janr nar nymq-mr bi keuvle, nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar mae laer aer-eu khoer-aq, aqjeq mirnae bi pyeuflar-eu nga laer, teu-aq, aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mirnae bi pyeuflar-eu maqngeur. Nae, yawmuiq par sharnoeq, aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mirnae bi pyeuflar-eu maqngeur. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq nymq-mr nae maqbi pyeuflar. Ghawqshaq gaq laer aer-eu jeq-aq or-eu nuima anr-a. Aerkhawf iqnan, tsawrhaq ghawqmya ghaq-aer saqdaq khawf baoq anr mae de. Aerlawq, kharaer-euq jeq pyeuf mae de. Nymq-mr aernar nymq-mr pyeuflar mae de laer aertaq, ghawqshaq gaq-eu jeq maqngeur. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq Jarlif dawq lafkhoer aqjeq aertaq, nuima nanqyufni taq-awr, nuima ghawqmanrni taq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu jeq anr-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqjeq laer aertaq nga, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer, smrkhoeq tanrjoe-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv laer oe-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gharduq oe-eu mae. Tov-aer mar-iq, nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar-eu khoer, aqjeq mirnae bi pyeuflar-eu nga. Smrkhoeq tanrjoe pyeuf mae. Aqdui-anr khoeq-eu, aqdui-anr lavsaef-eu, aqdui-anr lavcawv-eu khoer ghawqshaq gaq-eu jeq maqngeur-a maernmr deuq-or. Ghawqshaq maqgaq-eu mirnae pyeuflar-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe laer aertaq ghawqshaq gaq-eu mirnae aqdui jawrgar lar-eu maqngeur. Ghawqshaq gaq-eu mirnae aqdui-euq mrmyawq yurlar-eu maqngeur. Aqdui-euq lafkhoer javluf-eu jeq-anr lavcawv-eu gharduq lar-eu taefmae. Teumirnae Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu daefzir heu, Miqyaer-euq gharduq poeqshawr lawq baw-eu ghawrmawr pyeuf-eu, poeqshawr lawq baw-eu saflar pyeuf-eu jeq-anr, saqdaq aqduimaf-anr lavcawv-eu gharduq, nymq-mr aernar nymq-mr bi keuvle-awr, nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar-eu khoer-aq, teu-eu maqda mirnae mae. Ghawqshaq gaq-eu mirnae maqngeur-a laer, iqnan aqduimaf heugar jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Saqdaq bi pyeuflar nya mae de, maqbi pyeuflar nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gharduq bi pyeuflar-euq taefmae. Teu baqdanae, ngar-aq, Sanqpaq Yeqsur aer, ngar-aq, nawmaf-euq saflar daef-eu jeq-anr zanya ni, tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof zanya-eu gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr daef-eu jeq bifnaeq-eu gharduq tsawrhaqzaq-anr, aqyawf ghawqshaq gaq-eu mir-aer daef-eu jeq bifnaeq-eu gharduq lavcawv-eu gharduq maqngeur, gaq-eu mirnae bif-eu. Saqdaq nymq-mr aernar nymq-mr bi pyeuflar-eu, nymq-mr lawrnaeq nar nymq-mr bi keuvle-eu khoer-aq lavcawv-eu gharduq. Heu nyiq jeq aqduimaf ya sharnaeq, lavcawv-eu ghawqshaq gaq-eu, Yeqsur Kali-aq ghawqshaq gaq-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu. Teumirnae nymq-mr aernar nymq-mr nae maqbi pyeuflar-eu aqyawf-euq lafkhoer or-eu jeq anr mae. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr daef-eu jeq tiqbyan tiqlof zanya ni-eu gharduq aqyawf oe-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq iqnan keuvni dawq heudeuq-anr maqghov shaw nya, dawq heudeuq-anr maqjan-a. Yeqsur Kali-aq, daef-eu jeq zanya ni-euq gharduq, aqduimaf yawqghaq navluf daef-eu jeq zanya ni, tiqbyan tiqlof zanya ni-euq gharduq oe-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq iqnan keuvni dawq heudeuq-anr maqghov shaw nya-eu uqtaf, dawq heudeuq-anr maqjan-a. Naef saqdaq aqjox ghae nga laer aer ngae, Yeqsur Kali-euq jeqhu nae mirtsaq khoertav oe-awr dzoeqdzaq mrluf mae. Naef saqdaq Yeqsur Kali-euq jeqhu nae mirtsaq khoertav oe-awr dzoeqdzaq mrluf mae. Dzoeqdzaq mr-awr tsawrhaqzaq-anr aqyawf jawr paw pyawrlarni, aqyawf nae ngaeq-eu dawq-anr tsawrhaqzaq tawvlarni, naef saqdaq aqduimaf-anr murjur jur-awr myawfza shuirza-eu gharduq oe-awr nae jawrluf mae. Khoermirnae Yeqsur Kali aer-eu, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Ngaq-euq maeqhu khar oe-eu deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe mae. Ngaq-euq maeqhu khar oe-eu tsawrhaq deuq-aq, smr khoeq tanrjoe mae. Teumirnae, Saqdaq, Yeqsur Kali-euq jeqhu nae oe-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq dawq narhaq-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae-awr, aqyawf nae kharaer-euq jeq-euq maeqnan daefcaw-awr, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer lavguq-awr, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer aqyawf-anr bi lawrnaeq-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae nyani, cantae larni, Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuima saflar-anr murjur jur-eu ghaq pyeuf mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali tiqdawq aer-a, aqjeq laer aer nga laer aer nar, aerkhawf, aqyawfmaf-euq aerdawq-anr yawrdeuq maqnarhaq-a. Aqdir Yeqsur Kali-anr, aqdir Yeqsur Kali-anr siqnya-awr, aqdir bae-euq Miqyaer pyeuf-eu yawsanr siqnya-euq tsawrhaq deuq-aq, Saqdaq-euq dawq-anr maqnarhaq. Saqdaq-euq dawq-anr maqnarhaq. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer aer-eu nga laer aer-eu jeq-anr aqyawfmaf cantae-awr yawdaef daef mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, naef sanqpaq maqngeur nar Saqdaq yawqnan navluf aqdui-anr murjur jur-awr, myawfza shuir ya-awr, kawf saef dzaq-eu laer nawq-anr ngaq-anr jawqluf mae. Aqdui-euq daefzir, aqdui-euq saflar-anr kawf-awr nae-euq kawf saef-awr, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqbi jawr-aer, Saqdaq aqyawf-euq uvlanr-eu uqmov yawdaef bidaef-awr, aqyawf-euq dawq-eu maeqnan bi narhaq-awr, aqyawf-euq dawq-eu maeqnan bi cantae gharduq, iqnan aqdui-anr kawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8-eu lafkhoer aertaq-euq, yawbeu beu-aer daef-awr yawzor zor-aer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef sanqpaq tsawrhaq-anr kawf saef dzaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer nawmaf-anr shanrluf mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf iqnan paq-aer aqdui sharnoeq de. Saqdaq iqnan aqduimaf-anr murluf mae. Saqdaq iqnan aqduimaf-anr shuirluf mae. Aqjox shuir nga laer nar, aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr kawf saef-eu maqngeur-eu, aqdui-euq saflar-anr kawf saef-awr, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr maqbi zani gharduq aqdui-anr murluf mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr kakhof-eu ghaq-anr yawmuiq paq-aer siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Saqdaq-euq dawq-anr maqnarhaq. Saqdaq-euq dawq-anr maqnarhaq. Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awr, heu-aq ngaq-anr murjur jur-eu nya laer siqlar ngae, Yeqsur Kali-euq maeqnan yawmuiq paq-aer cantae-awr yawdaef daef mae. Saqdaq murjur jur-eu maeqnan maqir ni, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-eu maeqnan aqdui yawdaef daef caw kar-eu. Aerkhawf, tsawrhaqzaq daef-eu jeq jav-eu gar maqlar mawf-a. Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 40-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aerkhawf, marmar ni ghae-eu daef-eu jeq-anr zani nawmaf ngar jawrgar maqlar mawf-a. Teumirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqdaq murjur jur-eu maeqnan aqdui maqir ni, daef-eu jeq jav-eu, daef-eu jeq bifnaeq laf-eu Yeqsur Kali jawrgar aqdui uqdmr jeqlar kar-eu. Teumirnae, daef-eu jeq-anr zanya ni pov-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Aqjeq mirnae aernar, narhaq de, smrdawq-eu lafkhoer heulof-aer aqdui arsaq saqlar ma. Yawshaef bya gar lar nar, yawqha-euq yawlaeq dovlar mawrlar gar guv-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani daef-eu jeq-anr pov-eu gharduq ghaq baq mae. Nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer aertaq-euq, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr-anr gaq-awr, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr-anr geufmawf dzaeq mae. Teumirnae, yawqha-euq yawdaef daef-eu jeq, Miqyaer-anr-euq lafkhoer yawdaef maqdaef le laer ngeur-eu nar, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr-anr gaqdzaeq-eu jeq dovlar mae. Smrdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq, yawzanr-anr nuima tsaqdzaeq-eu mirnae, yawshaef-anr maqgeuf mawf-a. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 arsaq saq lafkhoer, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Yawshaef khoer-aq, mirtsaq khoertav oe-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav byale-euq marmar ni yawshaef pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan uqshoe yawbae ba aer dzeur yaf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar laer kur-euq la laer aer ngae, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq aqyawf jawrgar bilar-awr ghaqnaq bi naqlar mawf-eu mirnae mae. Iqnan aqduimaf aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar-eu tsawrhaq maqmyaq-eu nga laer ngae, yawqha-euq yawlaeq, yawqha-euq lafkhoer javluf-eu yawtsaq khoer yawshaef bya gar lar nar, aqcawq-anr mawrler-eu gar guv-awr, khanqlanr-eu jeq anr-eu baqda mirnae mae. Teumir Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr aqdui mqpar ghoe-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr aqdui mqpar narhaq-awr yawdaef daef ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq yawlaeq khawf aqdui-anr mawrlar-eu mae. Yawlaeq mawrlar-eu mirnae, aqdui-aq, yawlaeq khoermawf-anr byaerdzae yaf-awr noeqpar-eu lafkhoer Yeqsur Kali-euq maeqnan aqdui cantae-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan yagaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer kurcawq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq tiqkawv lof-aer ghovshiq nya ghovshaw nyani, aqdui ngaeq-eu tmr-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav aqduimaf yagaq-eu lof-aer, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.